kuna teised pool jäi kitsaks. Ja noh, me oleme püüdnud siis niimoodi ära mahutada, et siin on õue, siis on kööginurk, katla ja siis noh, kannukesed ja siin siis laua käib tegevus. Leivalabidas ja suured tünnid, ehne vana sauna aken, mis on käivet talust nagu saadud. Ja siin on siis sümboolne voodis, et noh, mõnelitest tuleb ka öödseene mängida. Ja siin on siis meil ait. Siin siis toimuvad need suured aidavarkused. Ja seal on siis sümboolne mets, kus istub siis sulane, kui ta oma hunte või neid obuseid valvab või kui teda saadetakse koeraga metsa. Ja nüüd teine ruum, kus on pandud niimoodi, nii palju kui meil neid asju on, siis nagu teemade kaupa, käsitöö nurk ja käsitöö muhendid. Siin on siis kangas teile. Meil oli küll algul plaan, et me paneme need käima, aga siin on veel väga palju detaile puudu. Tahtsime, et iga üks külastaja koob siis ühe rea, et oleks teinud ühe üksse sõpruse vaiba. Siin on siis kõik siukene lina töötlemise ja lina rapsid ja ropsid ja siis lina koltimise puu ja lõngatened. Lõngavittide keerutamiseks, seal on kangapuu. Siin on üks piits ja see toodi mulle viitinast. Ja kui tuli rahvas vaatama seda, siis osa viitina poisse või noh, nüüd praeguseks juba mehi ütlesid, et nemad mäletavad seda piitsa väga hästi, et viitinas oli üks kuri kooliõpeta, kes andis keldris neile halbadele postele nagu siis piitsa. Siin on lokitangid. Ja väga unikaalne asja on ka meestele vuntsitangid, sest meestel olid vanasti ikka pikad keerdusvuntsid ja need tulid siis ka ilusti rulli keerata. Siin on üks väga huvitav asi, küünalde valamise nõu. Selle siis kinkis mulle Leo Tolenko sealt antikvariaadi poest. Siin on vana õmblusmasin ja noh, õmblusmasin na õlikann ja käärid ja mis me oleme siis saanud, siit sain jälle teisest talust päris unikaalse vana hõnguga, on ta nüüd siin. Siin on vanad niidirulid, iga asi on saadud erinevate inimeste käest niimoodi, et ma pean veel kord ütlema, et tõesti suur tänu nendele, kes on vaeva näinud. Siin oli siis Akulina Vestmani pilt, kes oli kunagi külas rätseb ja väga kuulus rätseb. Need on veel tema käärid ja üks legaal on tema oma. Selle siis tõi mulle Kalev Vestman. Siin on erinevaid triikraudu ja pressraudu. Ka kõik erinevate inimeste käest toodud erinevast ajastus. Siin on juba natuke uuem, mis pandi kuuma pliiti peale. Siin on ikka päris vanakesed, mis on veel sööga pandi kuumad sööd sitte, siit tuli tossu ja siis niimoodi läks kuumaks ja niita küttis. Siin on üks vana kannel, mis on jälle niimoodi huvitavalt siia tunnud, et naabripappil oli pea haige. Anna viinamas sinne, et ei niisama, ei saa midagi, et noh, et tas on midagi ole. Ja ma leisin prügiväelt vana kannel, et see on mul saal pöölingul. Ma otsin tosi ja vaatame, et noh, et äkki mängib midagi veel ja noh, papi lohistas siis selle kandu kohale. Päris huvitav asi oli. See kannel on siin. Päris huvitav asi oli, noh, papis oma pudeli kätte. Tõmba keelt ka korraks. Häält ka teeb veel. Aha. Noh, ega ta on nüüd tuur kannel, ta on nagu rütmi oma, noh, väga süksed tõsised viisid. Panid meid ju selle peremese sulase selle krepliga ja nad sinna seina äärte seisma. Ja panid selle kannel kätte, aga võt neid pihte meile omale ei saadetud, nii et neid meile ei ole. Nii, noh, vanad piibud. Nende kelladega on üks huvitav lugu. Ma tahtsin kaua aega saada kella, mulle ei olnud. Ja jälle see sama Kaja ja Aivar pääsid mu välja seal. Ma need sepa asjad sain kohe kaks kella. Ja mul on nad nii huvitavad. Näed, niisugused seina peal, nad on küll mustad, aga nad on tõesti ajahõnguga. Need kellad.
on nyt nokkuda sieltä mun enda lemmikollektsioon, et nad on nii vahvad. Ja need on siis nagu kokku korjatud kõik nagu taludest ja pandud siis ketti otsa. Ja kõige vahvam lugu oli see, et noh see kell, ma ei tea, kas ta nüüd hobusele või lehmale, ta on ikka ränk raske. Ja tulid külastama, noh arvatavasti linnarahvas, et kas see on lamba kell või? Noh see peab ikka lammas olema, mis seda ära panna. No vaat, nii edasi tuleb toanurk. Nii palju siis tavu tuba, kui meil on õnnestanud siis korjata. Jälle vanad talupitsid. Selle riiuli mina ostsin nüüd siis annetatud raha eest, asjukvariaadi poest. Pudelid on siis jälle niimoodi nohkule kokku nagu toodud ja korjatud. Ja siin on voodi, kõik külastajad küsivad, et kas need vanad inimesed olid nii väikesed, aga see on tõesti naste raha voodi. Selle siis tõi mulle nagu nüüd on ta kahjuks surnud Emmi, kes oli meil ka hästi vahva jutuvestja. Ta mäletas vanast ajast kõiki inimesi, kõiki lugusid. Tema jutude põhjal on meil tehtud näidend Juuli Emali, kes on no praktiliselt tema räägitud lood kõik. Siis see äl, selle siis tõi mulle Kalev, see pidi olema tema enda äl. Nukusi ja siis see siis mulle ka tehti ja kingiti. Isegi vana Lutt, mis sai järjest vanast alust. Ja siis ma tahan tähelepanu juhtida sellele arstikapile. Selle me saime ka vanast alust niimoodi. Algul olid meil pudelid, siis hakkasime komplektima, et näed, et siit saaks juba nagu arstipudelid. Ei ole kuhugi panna. Kaja ja Aivar jälle pääsid välja, tõid meile kapi. Ja siin on ka see sama ussi viil, mis oli seal vanast alust kapis. Ja jälle ma näitan, et ta oli, noh, ütleme, jupike neid vanu pudeleid, siis noh, rohtudega, mis nad siis olid. Juhse kuega jõuab või. Kasukaid ja mütse ja siis kui oli jälle talvsid, viidi suveasjad aita. Seal on vanad pastlad, tähendab ühe pastlapaari, terve pastlapaari, ma ostsin jälle annetatud raha. Aga teine, mis seal on poolik, selle me leidsime, kui Eevalt hakkas pliiti ringi tegema. Ja üks naisterahvas, kellele ma seda näitasin, et ma leidsin, küsis, et kas ta oli ninaga ukse poole või kannaga. Aga seda ma tõesti ei mäleta, minu mõnest oli ninaga. Nüüd tuleb välja, et siin vanasti pandi niisuguseid asju, et sellel on ka mingi oma tähendus. See rehtuudu ja see kumm oli sisse kukkud, meie teda taastada ei oska, siis võtsime need katkisid ja poolikud kivet pealt ära ja tegime ta siukseks, nagu ta siis praegu on. Rehepap istub ja valvab. Selle rehepapiga me räägime siis mõnesütte, kui tulevad külalised ja tahavad midagi näha. Siin rehepapi taga on tubakalõikamise masin, siis on vana nahas tubakakott ja valik piipe kaanega piip, ilma kaaneta piip. Leivalabisad ja siis on ka leivast nii palju, kui ma esimikoloogia raamatus korjasin kokku, kuidas leiba ei tohi hoida kunagi panikaga ukse poole, leiva rasukes ei tohi lauale jätta ja noh, sõnaga kõik sõikene tarkus leivad. Siin on siis hulk erinevaid tünne, kapsariive, kaelkookusid, mahlapresse. Seal on üks hästi suur vahtra, või sellest pärnapuud. Stop. Midagi on erro. Ai, mis peaks olema tegelikult sinna maani ja jookse kummiga ja siin siis kööti ja parte peal kuivas vili. Aga noh, kahjuks oli ta lagunenud ja meie teda päris taastada ei oskanud, siis panime selle suure paja ja jätsime ta niivisi. Siin on siis nagu leivalabidad, ahjuroobid, jahuküflid, väikene seletus, kuidas siis leiba vanasti pidi hoidma, kui leib kukkus maha, siis leivatükk tuli üles tõsta ja kolm korda suud anda ja leivakannikat ei tohtinud viia võõral anda, see pidi antama perelütsele, et siis ka saaksid ilusamad ja suuremad rinnad. Siin on siis valik igasuseid puunõusid, küll jahu hoidmiseks, lihasoolamise tünne.
puuastjaid, kapsariivid, kaelkoogud. Vot see on ka üks huvitav asi, praegu on kokkade suured lõikelauad, see oli ka niisugune pirukate